Ҫынсене пурӑнма юрӑхсӑр тата юхӑннӑ ҫуртсенчен ҫӗнӗ хваттерсене куҫарасси республика правительствин тӗп тӗллевӗсенчен пӗри. Нумай пулмасть Чӑваш Енре ҫак программӑн тӑваттӑмӗш тапхӑрӗ вӗҫленчӗ. Ҫемьесем халӗ хӑтлӑ хваттерсенче ӑшӑ йӑва ҫавӑраҫҫӗ. Ятарлӑ программа Владимир Путин президентӑн хушӑвӗпе 2013-мӗш ҫултанпа пурнӑҫланать. Унтанпа Чӑваш Енри 13 пин ҫын ҫӗнӗ хваттерсене куҫнӑ. Ҫак тӗллевпе республика тата федераци хыснисенчен пӗтӗмпе 5 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Шупашкарти Богдан Хмельницкий урамӗнчи 49-мӗш ҫурт ку тӑрӑхри тата ытти кивӗ пӳртсенче пурӑннӑ 198 ҫемьене йышӑннӑ. Уйӑх каялла кӑна хваттер уҫҫисене алла илнӗскерсем халӗ кунта куҫма пуҫланӑ. Ольга Копцева, сӑмахран, промышленноҫ урамӗнчи юхӑннӑ ҫуртра пурӑннӑ. Ҫӗнӗ тӑватӑ пӳлӗмлӗ хваттер малтанхинчен пысӑкрах пулнине калать. Нимле юсав та тумалла мар, пур ҫӑмӑллӑх та ал айӗнчех. Халӗ вӑл кунта ҫӗнӗ ҫул кӗтсе илме шутлать. Ленинла Комсомол урамӗнчи 37-мӗш ҫуртӑн пӗрремӗш корпусӗнче те кивӗ пӳртсенче пурӑннӑ ҫемьесем валли чылай хваттер уйӑрнӑ. Галина Кулыгина кунта нумай пулмасть куҫса килнӗ. Малтан вара 60 ҫула яхӑн Улма-ҫырла урамӗнчи 33-мӗш ҫуртра пурӑннӑ. Мана кивӗ квартирта чуна ҫывӑхчӗ, анчах та ҫини лайӑхрах. Халь кунта савӑнатпӑр. Галина Петровна кунта хӗрӗпе, кӗрӳшӗпе тата мӑнукӗпе пӗрле пурӑнма куҫнӑ. Хӑтлӑ хваттерте пурин валли те вырӑн ҫителӗклӗ. Халӗ сӗтел-пуканпа тӗрлӗ вак-тӗвек япала вырнаҫтарасси кӑна юлнӑ. Ҫемье тӑванӗсемпе пӗрле савӑнать. Тавах пурне те. Юхӑннӑ ҫуртсенче пурӑнакансене ҫӗнӗ хваттерсемпе тивӗҫтермелли программӑпа килӗшӳллӗн Шупашкарти Мускав районӗнче кӑна 47 авариллӗ пӳртри 491 ҫемьене хӑтлӑ кӗтессем уйӑрнӑ. Ҫитес ҫулсенче ытти кивелнӗ ҫуртсенче пурӑнакансем те патшалӑх пулӑшӑвне туйма пултарӗҫ. 2018-мӗш ҫулта ку тӗллевпе ҫӗршыв правительстви ҫӗнӗ проект хатӗрлет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Виктор Степанов.